Mohi e motle wa lenaneo leo le ratang, lenaneo la beke le beke, lenaneo le tlang ho wena ka puo e mathemalodi, puo ya Sesotho. Morati wa lenaneo la Sesotho Sermons and Programs o amohelehile he hoseng hona wa sabata se molemo, sabata se monate, sabata sa Morena Modimo. Mme ke re ho wena dula he o phuthulohile o sebakeng se nepahetseng ka nako e nepahetseng. Tsatsing lena mokgethwa wa rona eo Morena Modimo a mo kgethileng hore a tlo re fa bohobe ba letsatsi lena ke moruti wa rona, ke ntate Rorisang Mfutho. Ke eo pela ka mona e re ke hle ke o fe ntate moruti o ko ba hlabe ka madume babui ba hao. Momamedi wa Sesotho Sermons and Programs, ntumelle ke o dumedise hohle mo leng hona teng hole le haufi ka lebitso le letle, lebitso la Morena wa rona Jesu Kriste hoseng hwa letsatsi le kajeno letsatsing lena la Sabata. Amen, amen. Ha Ke a moruti leboha. a se a tshile jwale re se re leboha ntate moruti o sa tla re fa sehloho sa thuto ya hae ha qala ho rera he moruti wa rona. E re he ke nke nako ena mohi e motle ke o hopotse hore wa tseba hore re otla ka mahlakore a mabedi, re ka mona ka leqhepeng la rona la Facebook, o ka kena wa shebella hona teng kapo ka ho YouTube ka mona. Mme jwalo ka mehla e re ke nke nako ena hore ke o fe metsotsonyana jwale link ena eo sermon ena e leng ho yona jwale o e hase jwale o e tswepelele beng ka wena, bana beno, batswadi ba hao, basebetsi mmoho, ba hopotse he nako ya thuto e monate yana, lenaneo le monate lane la Sesotho Sermons e se e fihlile, ba tle seke ba fetwa ke taba tse monate tsena tseo Morena Modimo a re phuthelletseng tsona, a tlo re fa tsona ka leleme la moruti Mfutho. Etsa jwalo he mohi e motle, ha re rate mang kapa mang a salle morao wa ke re wa tseba ha ile sabata tjena kaofela re batla bohle ba tlo utlwa ditaba tse monate tsena. E re he ke o hopotse he mohi o motle hape hore haeba o na le dikopo tsa thapelo kapo o na le dipotso kapo ditlatsetso therong ena eo moruti a tla re fa yona tsatsing lena, o bo sontso o di type he hona leqhepheng mono mo leng hona teng kapo YouTube mo leng teng. Jwale e tle re boleleleng ba beke kapo beke e hlahlamang, jwale re tle re di arabele kapa re tle re o thuse ka dikopo tseo tsa hao tsa thapelo. Ha re le mothating ona he e re mohi e motle ke tle ke o meme re inamise dihlooho thapelong ha re kopa monga mosebetsi ona hore a re etelle pele, ha re rapeleng. Ntate wa me hauhelo, ntate wa Morena le mmoloki wa rona Jesu Kriste, ke rona bana Jehova, re iname hape bonamelong ba maoto a hao sabateng se seng hape se molemo se monate. Re tla re nyoruile re nyoretse ditaba tseo wena o tla tla o re fa tsona hoseng hona Jehova. Re kopa ntate o ko o nyenyedetse mora wa hao moruti Mfutho, molaetsa o wena o sontso o batla hore a tla o hase a re fa ona ka leleme la hae, o tshware leleme la hae, o tshware kelello ya hae, o tshware mmele wa hae, go dintho tsohle tseo a tla di etsa ntate e tle ebe fela tseo wena o batlang hore di tswe ho yena, re tle re di utlwe mme di tle di re matlafatse ka tsela e tshwanang. Rona re beng mobu ono o sontso o itukiseditse peo eo ya hao e wena o tla e jala Jehova. E ba le rona bohle hohle mo re leng hona teng, re mametse hona jwale ka sabata kapo re ntse re mamela boleleng ba beke kapa ha kgwedi ena e ntse e ya. Kopa bohle ntate o dule o ntso ena le rona ka Jesu Kriste Morena le mmoloki, re kopa ho re etelle pele hoseng hona. Amen. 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 Atjhe, ha ke se ke entse jwalo ntate moruti, ke re ho wena Morena Modimo a be le wena, e re ke o siye o otle ka tsela eo a o fileng ka teng. Ke a leboha ntate. Ke a leboha. Momamedi wena mohi hohle mo leng hona teng, ke se ke ile ka o dumedisa, mme ke lakatsa hore hoseng hwa letsatsi la kajeno, letsatsi le halalelang, letsatsi la sabata, ke o meme hore o ye le nna bukeng ya Samuele wa bobedi kgaolo ke ya bosupa, mme hona teng re tlo bala temana ho qala ka eno e qalang, re tla fihla ho temana ya 13.
buka ke ya Samuele wa bobedi kapo ke buka ya bobedi ya Samuele kgaolo ke ya bosupa mme re tlo qala ho bala ka temana heno ya pele mme re tla theosa jwalo le tsona ho a fihla temaneng yane a 13. Molaetsa wa rona wa letsatsi la kajeno kapa sehloho sa rona sa letsatsi la kajeno ke hore Jehova o tla o fa phomolo. Ka mantswe a mang, Modimo o tla o fa phomolo. Bonnate le bomme, babohi hohle mo le leng hona teng, ke a tseba hore le tshwere dipene tsa lona bakeng sa ho ngola, ba bang re ntse re thaepa hohle mo re leng hona teng. Ntumelleng hore ke le dumelle hore le be le nako e kang eno ya hore le tle le thaepe e le hore re tle re be mmoho. Ba tshwereng dibebele tsa bona kapa ba tshwereng di-phone tsa bona, ke a tseba dibebele tsa rona le device-eng tseo re di sebedisang di teng. Mme ke bala buka ya bobedi ya Samuele kgaolo ke eo ya bosupa, ke qala ho bala ka temana ya pele. Mme ke lakatsa hore pele nka bala ke bontshe hore sehloho sa teng se re Dafita o rera ho hahela Jehova ntlo. Jehova o a hana dipallo tsa Jehova ho ntlo ya Dafita. Jwale mona temaneng ya pele Bebele e re morena ha dutse tlung ya hae, morena eo ho buang ka yena mona mmohi ke morena Dafita. Ha Jehova a mo phomoditse, ke rata hona mono temaneng ya pele, ka ho fedisa dira tsohle tsa hae tse mo teetseng hare. Morena a re ho moprofeta Nathane, bona hle, nna ke ahile tlung ya diketare, athe a reka ya Modimo e dutse tlasa masela. Temana boraro e re Nathane a re ho yena, eya o etse tsohle tse pelong ya hao, e tswe Jehova a le ho wena. Ka bosiu boo lentswe la Jehova la tlela Nathane la re, tsamaya o bolelle mohlanka wa ka Dafita o re, ho ise ke Jehova, na ke wena o reng o ka nkgaela ntlo ke tle ke dule ho yona na? Athe ha ke so ho dule tlung ha esale ke nyolla bana ba Israele Egepeta. Le jwale ke mpa ke tsamaetse ka tente le tabernakele, le ka hohle moo ke tsamaileng hammoho le bana bohle ba Israele. Na nkile ka bolela taba le ha e le ho e mong wa baahlodi ba Israele, bao ke ba laetseng ho disa setjhaba sa ka sa Israele, ka re, na ha le nkgaele keng ntlo ya diketare na? Jwale bolella mohlanka wa ka Dafita o re, ho itswe ke Jehova wa makgotla, ke ne ke o late merakeng o setse dinku morao, hore ke o be modisa wa setjhaba sa ka sa Israele. Ka nna ka ba le wena le hohle moo o tsamaileng, ke bile ka fedisa dira tsohle tsa hao pela hao, ka o etsetsa le lebitso le leholo le kang mabitso a baholo ba lefatshe. Ke lokiseditse le setjhaba sa ka sa Israele bodulo, ke se hlomile se tle se dule ha habo sona, se seke sa hlola se ferekana le ba kgopo, ba seke ba hlola ba se tshwenya jwalo ka pele. Le ha ho le jwalo, le ha e le jwalo ka mohla, ke neng ke laeditse baahlodi setjhaba sa ka sa Israele, ha e le wena ke o phomoditse ka ho fedisa dira tsohle tsa hao. Hape Jehova wa o bolella hore Jehova o tla o etsetsa ntlo. Matsatsi a hao ha a phethehile, mohla o rohelang ho bontatao, ke tla tiisa mora wa hao ya tla tswa maleng a hao, ke tiise le mmuso wa hae. Temana 13 temana o qetela e re, ke yena ya tla hahela lebitso la ka ntlo, mme ke tla tiisa trone ya mmuso wa hae ka ho sa feleng. Morena a hlohonolofatse palo ya lentswe la hae, mmohi ya ratehang.
mme morena a re etse ka ho loka. Mona re bua ka morena Dafita a rerang ho hahela morena Jehova ntlo. Hana Dafita eo ke mang? Re tla hopola mmohi ya ratehang hore morena Dafita ke morena wa bobedi wa Israele. Morena wa pele wa Israele ke morena Saul. Hantle setjhaba sena sa Modimo ha re se re sheba nalane ya sona ka kakaretso, re tla hopola hore ba bile mane lefatsheng la Egepeta dilemo tse 430 ho latela buka ya Exoda kgaolo ya 12 re sheba temaneng eno ya 40. Mme re fumana hore ba qetile dilemo tse 430 ba le naheng eo ya Egepeta. Mme ha ba le Egepeta moo, nako ya ho ba lokolla ile ya fihla. Ba ile ba lokollwa ke Moshe ka tataiso ya Modimo. Mme ho tloha nakong yona eo ba ne ba sena morena. Seo re se lemohang seo Bebele e re rutang sona ke hore morena Jehova o na batlile hore a ba etelle pele yena ka boyena e le morena wa bona. Mme ba fihlile ka mora dilemo tse 40 ba fihlile lefatsheng la pallo e le lefatsheng la Kanana leo Bebele e reng le kwalla mahe a dinotshi ebile hape le kwalla lebese. Ha ba se ba le moo, hangata ka dilemo tse 40 kaofela ha ba ntse ba tsamaya lefatsheng, ba tsamaya lehwata teng, Modimo o ne a batla hore ba sebe ba ipapisa ka mehlala le ka diketsahalo tseo ditjhaba tse ding di etsang. Mme ba fihlile lefatsheng leo ba ntse ba sena morena. Letsatsi le ile la ba leng nakong eo setjhaba sena se reng ho moprofeta Samuel, re batla ho tshwana le ditjhaba tse ding. Hopola mmohi ya ratehang hore Modimo sethathong o ne a itse setjhaba sa hae sa Israele ha lakatse ka tsela mofuta ofe kapa ofeng hore se ka tshwana le ditjhaba tse ding. Empa sona se re ho Samuel, re kgethele morena, re batla morena. Mme ke mona moo qetellong ya letsatsi ba ileng ba kgethelwa morena, mme morena eo ba ileng ba mo kgethelwa ke morena Saul. Hantle taba ena ka boyona ya hore ebe ba ile ba batla morena e ne e sa thabisa moprofeta Samuel. Empa le ha o le jwalo, ho kgathatseng hwa hae, ho kwateng hwa hae, ho ngongoreng hwa hae, ke mona moo Modimo a ileng a mo tshedisa re bona Samuel, setjhaba sena ha se a lahla wena empa se lahle nna ke le Jehova, e le nna a ba ntshitse mane lefatsheng leo ho lona e ne e le makgoba. Mme re bona hore ba ile ba lahla Jehova, ba etsa thato ya bona e kgahlano le thato ya Jehova, hobaneng Jehova yena ka boyena o na lakaditse hore ba sebe ba ba le morena wa lefatshe lena, ba sebe ba etsa dintho tse etswang ke ditjhaba tsa lefatshe lena. Empa qetellong ba re batla hore re tshwane le ditjhaba tse ding, re kgethele morena, re batla hore re buswe ke morena eo re mmonang. Mme morena Saul o ile a kgethwa, mme ka morao ho morena Saul ile ya ba morena Dafita. Hantle le yena morena Saul o ile a etsa se leng sebe mahlong a Jehova. Jehova o ile a mo fa morero wa hae hore a tsamaye a o bolaya setjhaba sa ba Amaleke, ka lebaka la hobaneng ba Amaleke ba ile ba futuela setjhaba sena sa Modimo nakong yane eo ba neng ba le lehwata teng, ba tsamaya ba etswa Egepeta. Jwale ya ba ke mona moo Bebele e bontshang hore Jehova a laela mohlanka wa hae morena Saul hore tsamaya o re ipitla setjhaba seo sa ba Amaleke, mme o sebe wa siya eng kapa eng. Empa morena Saul o ile a tswa Jehova tlase ka hore a nke dinku tse nonneng, a nke dikgomo tse nonneng, mme qetellong a re ho moprofeta Samuel, ai tjhaba sena se batla hore se etsa mahlabelo bakeng sa Modimo wa sona e leng morena Jehova. Empa ha re hopole mmohi ya ratehang hore hantle ditaba tseno kapa diphoofolo tseno le setjhaba sa teng ba ne ba neilwe anathema, ka mantswe a mang ba ne ba rwakehile. Modimo o ne a sa batle eng kapa eng e tswang ka hare ho ba Amaleke. Jwale ke mona moo Modimo a ileng a nyahlatsa Saul, ya ba o tlosa ka lenaka le oli
mohlanka ona Morena Dafita e leng eo re balang ditaba tsa hae tsatsing la kajeno. Mme Bebele e bontsha hore Morena Dafita Jehova o ile a ba le yena ka tsela e kgethehileng. O lwanne dintwa tse ngata tseo a ileng a di hlola. Dafita eno hana ke manna. E re hopotsane mohi ya ratehang wa Sesotho Sermons and Programs hore Morena Dafita e ne le mora wa borobedi wa Jese. Ntatae Jese e ne e se morena, e ne le motho fela. Empa ka lebaka la hobaneng letsoho la Jehova le ne le ho Dafita. Dafita eno wa modisana yeo re tsebang hore ha le nahe mane o ile a lwana dintwa seo a neng a di lwana le diphoofolo tse hlaha tse neng di batla hore di harole mohlape ona wa ntatae e leng dinku. Bebele e bontsha hore o ile a lwana le tau a e hlola, a lwana le bere a e hlola, mme ha a lwana diphoofolo tsena ke diphoofolo tse hlaha seo re tsebang hantle hore ha se phoofolo eo motho a ka e lwantshang. Ka lebaka la hobaneng Jehova o ne a le ho yena, ke ka hona a ileng a mo fa matla jwalo fela ka Samsone, mme a kgona hore a bolaye tau, a bolaye bere, a bolaye diphoofolo tse neng di batla ho harola mohlape ona wa ntatae. Mme re a hopola hore Morena Dafita o ile a tloswa ha le dilemo di 30 a tlotsetswa borena. Mme ka morao ho mono re a hopola hore o ile a bolaya monaila yane a bitswang Goliata. Ha setjhaba sa Israele kapa masole a Israele a ne a le ntweng a lwana le Bafilista, monna eno a bitswang Dafita, moya wa Modimo o ile wa ba ho yena. Modimo a mo fa matla a hore a tle a tsebe hore a hlole dira tsa hae. Jwale ha re makale ha re fumana hore ha se a le ka hare ho ofisi a eteletse setjhaba sa Modimo pele, jwale ebe o hlola dintwa tsena tseo a di lwanneng. Se ba ntho e leng hore mohi ya ratehang le wena ha fela Modimo a na le wena, ha fela Modimo a le haufinyane le wena, ha fela Modimo a o tataisa, dintwa tseo di lwanang seba hore o ka di hlola hobaneng fela letsoho la Jehova le tla o tataisa. Ebile e tlebe se wena a tla ba lwana dintwa tsena. Empa hopola Psalm ya 34 mana 7 e reng lenyoloi la Jehova le la rapela ba mo tshabang mme le a ba boloka. Ka mantswe a mang Dafita o ile a bolokwa ke Jehova ka lebaka fela la hobaneng Dafita a ile a itshetleha ka Morena Jehova. Dafita ena yeo re buang ka ena ebile monna a pelong ya Jehova ka dinako tsohle. Mme Dafita ha re sheba nalaneng ya bophelo ba hae o na ntse a sitelwa Jehova, mme moo a fumanang kgalemo ho sitweng ha hae boetapeleng ba hae o ne a dumela hore e fela ruri ke sitetswe Jehova. Re ka bala Psalm ya 51 ha re na le nako, mme re tla hlokomela hore Dafita o ne a ikwahlaya ha ne a sitetswe Jehova. Jwale Bebele moo re qetang ho bala teng kgaolong ena ya bosupa ya buka ya Samuele, mona kgaolong ena ya bosupa re tla bona hore mona ho thwe morena ha dutse tlung ya hae ha Jehova a mo phomoditse ka ho fedisa dira tsohle tsa hae se mo teetseng hare. Ke rata taba ena momamedi ya ratehang. Re tla hlokomela hore Dafita jwalo ka motho o ne a teetswe hare ke dira jwalo fela ka nna le wena. Ha hona moo re fapaneng le Dafita hona teng. Ha fela re ntse re le lefatsheng lena re na le dira kapa o ka ba le sera, mme re ka ba le dira sa nama, re ka ba le dira sa semoya. Re a tseba hore sera sa rona se seholo nameng ke batho ba re potipotileng, sera sa rona semoyeng ke diabolosi ka kotloloho. Jwale Dafita jwalo ka motlosiwa wa Modimo o ne a potipotilwe ke dira tse ngata tseno tseo Jehova a ileng a mo phomotsa ho tsona. Dira tsa Israele mohi ya ratehang di ne di le ngata ka tsela e kgethehileng, mme direng tsena tsa Israele re tla hlokomela hore Jehova o ne a ntse a mo namolela ho tsona hore ebe setjhaba sena sa Modimo se ile sa fihla ka hare
ho naha ena e kollang mahe a dinotshi se bile se kolla lebese. Naha ena e manoni eo e ne phela ditjhaba tse ngata tse kang tsa bo Amali kapo Bakanana. Re tla hlokomela hore be setjhaba sena se ile sa fihla ho yona naha ena e ne e le ntho bohloko haholo. Ile ba taba eo e sa kang ya thabisa ditjhaba tsena hore be setjhaba sa Modimo se fihla se anafala ka hare ho naha ena ya Kanana. Mme ditjhaba tse neng di potipotile setjhaba sa Israele, setjhaba sa Modimo, di ile tsa fetoha dira tsa sona. Mme ditjhaba tse kang tsa bo Bafilista, tsona tsa bo Amaleke, Bakanana le tse ding kaofela, re a tseba hore ile ba dira tse kgolo bo Babilona, ile ba dira tse kgolo tsa setjhaba sa Israele. Mme Jehova a tshireletsa setjhaba sa hae sa Israele ka ho fetisisa morena wa sona e le morena Davida. Mme Bebele e bontsha hore Modimo o ile a mo fa phomolo. Mme ha mo fa phomolo jwalo, a mo fa phomolo direng tsa setjhaba sa hae ka kotloloho kaofela ha tsona. E re ke tle hae ke sa le mona ke re le wena ka mokgwa o tshwanang Jehova a ka o fa phomolo mohi ya ratehang. Morena Jehova yeo e neng e le yena maobane, morena Jehova ya ntseng a le teng kajeno, Jehova yeo e tla ba yena ho sasa, a ka o fa phomolo le wena ka mokgwa o tshwanang jwalo fela ka Davida, jwalo ka ha se ke tjhulo, jwalo ka ha o potpotuwe ke dira tse ngata ka tsela e kgethehileng. Morena Jehova letsoho la hae ke lona le ntshireleditseng, ke lona le o tshireleditseng, mme ke lona letsoho leno le tla o fa phomolo ka nako e tshwanelang. Jehova o tlwaetse hore a fe setjhaba sa hae phomolo. Ke lakatsa hore ke kgefutse hakana mohi ya ratehang, nke ke shebe phomolo ena ya Jehova, ke bontshe hore lentswe lena phomolo e leng rest ke lentswe le pharaletseng haholo, le leng bohlokwa haholo, leo e reng ha re le tadima re kgutlela morao hanyane bukeng ya Kgenese mane. Ha re sheba kgaolong eno ya pele, re tla hlokomela hore ka morao hore Modimo a hlole dintho tse ngata tseo a di hlotseng bekeng eno ya tlholo, re bona hore qetellong ka letsatsi la bosupa e le letsatsi la Sabata, morena Jehova yena ka boyena o ile a phomola. Mme ha phomola jwalo, o na sa phomole hore hobaneng a kgathetse, empa o ne a phomola ka lebaka la hobaneng a ne a batla hore setjhaba seo a se bopileng, a se beile lefatsheng lena, ka letsatsi leo la phomolo ba tle ba phomole e le letsatsi la bosupa. Mme e fela ruri a ile a tswela pele ka phomolo ena e kgethehileng yeo a ileng a efa setjhaba sa ona. Re tswela pele mohi ya ratehang hore ha re sheba buka ya Exoda, Modimo o ile a laela hore setjhaba sa hae sa Israele ha se tsamaya lefelleng ka morao re sebetla sa bokgoba dilemo tse 430 kaofela, ebe o se fa phomolo, mme e fela ruri se ile sa ba phomolong. Re sheba Exoda kgaolo ya 20 moo Modimo ha re sheba temaneng ya borobedi a reng hopola letsatsi la phomolo ho le kgetha. Ha re hopole hore na o bua le mang, setjhaba sa hae se kgethehileng, baprista beo a ba lopolotseng. Jwale mane e kgepeta moo ba neng ba le hona teng, ba sebeditse jwalo ka makgoba, mme ha ba sebetsa jwalo ka makgoba ba ile ba le nako eo ba lebalang Modimo wa bona, ka lebaka la hobane jwale bahatelli ba bona, batubi ba bona ba ile ba hatella ba fe phomolo. Moruo wa Egepeta o ile wa tlokoma ka lebaka la makgoba ana a bitswang ba Israele. Mme ha ba se ba tsamaya, Farao o na sa batle, ke ka hona a ileng a ba lelekisa ka lebaka la hobane fela a tseba hore moruo wa Israele o tlo putlama. Mme qetellong ya letsatsi yaba Modimo o a ba ntsha, o a ba lopolla, a ba shebetse hore a tle a ba fe phomolo bokgobeng bo ba neng ba le ho bona. Re fumana hore ke phomolo ya semoya ebile e kenyeleditse le phomolo ya mmele. Ha ke re ba sebeditse e le makgoba e kgepeta, jwale Modimo o a ba ntsha, o ba lokiseditse phomolo yeo buka ba Hebrew
e reng ha ba ka ba kena ho yona. Re tla hopola hore ha ba ka ba kena ho yona ka lebaka la hobaneng ba ile ba thatafatsa dipelo tsa bona mona lefelleng, mme ya re ha ba thatafatsa dipelo tsa bona ya ba ha ba tle hore ba o kena lefatsheng la pallo. Empa ka lehlohonolo ka lebaka la hobane Modimo ke Modimo, merero ya hae e phametse dikelello tsa rona, ke ka hona a ileng a etsa hore ba ileng ba hlahela mona lefelleng ka dilemo tsena tse 40, ebe ba ya mane phomolong eo Modimo a ileng a ba lokisetsa yona. Le ha kalokalo e ne e se bona ba lokelang phomolo, ba neng ba lokela phomolo ba ile ba fella lefelleng ka lebaka la thatafalo ya dipelo tsa bona. Empa Modimo o ile a etsa hore bana ba bona le ditlolo le ditlolwana tsa bona di o rua lefatshe la lapallo, hobaneng ditshepiso tsa Modimo ka dinako tsohle di dula di phethahetse. Mmuhi ya ratehang, e re ke re phomolo ena ile a kenyeletsa phomolo ya letsatsi la bosupa, e leng phomolo ya Sabata. Lentswe lena Sabata le bolela phomolo, mme Modimo o la bona ho lokela hore ha letsatsing la pele ho fihlela letsatsing la botshelela la beke ba ile ba sebetsa, jwale o ne a bona ho lokela hore a ba fe phomolo, mme phomolo ena eo a ba fileng yona ke ya Sabata. Ka hona ke re le wena ka mokgwa o tshwanang Modimo a ka o fa phomolo ka tsela e kgethehileng. Mme phomolo ena ke phomolo yeo ka yona e ka reng ha o le ho yona ka lebaka la hobane o tlo be fuwe ke Jehova, dira tsa hao kaofela di tle be di fedile. E re ke o jwetse mmuhi ya ratehang, Jehova o sebetsa ka tsela eo e re makatsang, tsela e phametseng dikelello tsa rona, yeo dikelello tsa rona di kekeng tsa e lekana. Tsela yeo Jehova a sebetsang ka yona a ka etsa hore jwalo ka Dafita ebe dira tsa hao di a robala kaofela ha tsona, ya ba o sala o iketlile lefatsheng lena. Ha fela o itshepetse yena, ska ba tshepa sehlalefo ya hao, ska ba tshepa matla a hao, ska ba tshepa eng kapa eng, empa tshepa Jehova. Mme ha o tshepa Jehova direng tsa hao, Jehova o tla o fa phomolo ya ka ho sa feleng. Mopesaleme Dafita ha o sheba Pesaleme ya 62 temana ya pele, mono Dafita o bontsha hore moya wa ka ke ho Modimo fela moo o ka bonang phomolo. Ka mantswe a mang, ha o kgathatseile, moya wa hao o ngongoreile ke diqholotso tsa bophelo ba lefatshe lena, se ba ntho e le nngwe mmuhi ya ratehang hore phomolo ya moshwelella e fumanwa ho Jehova. Jesu Kriste ha le lefatsheng mona, ha re sheba buka ya Mateo kgaolo ya 20 temana 18, bukeng ya Mateo kgaolo ya 11 temana 28, tshwarelo 11:28 mono bukeng ya Mateo, mono Morena Jesu Kriste hore tlong ho nna lona bohle ba kgathetseng ba imetseng ke tla lefa phomolo, kapa ka mantswe a mang le tla fumanela meya lona phomolo. Mona phomolo ya nnete, phomolo ya moshwelella ke phomolo e tswang ho Morena Jehova. Mme mona Morena Dafita o ile a phomotswa ke Morena Jehova, a mo phomotsa direng tsa hae. Jwale ha re sheba temanelo ya bobedi le tse hlahlamang re theosa ka tsona, re tla hlokomela hore ho na le moprofeta mona. Moprofeta enwa ke moprofeta Nathane. Ha Dafita a mo senolela se leng pelong ya hae, seo a lakatsang hore a sese ke sefeng na? Ke hore ka lebaka la hobane Modimo o mo file phomolo, jwale o lakatsa hore a tle a haele Morena Jehova ntlo ka lebaka la hobane Morena Jehova o mo file phomolo. Momamedi, wena mmuhi ya ratehang, Morena Jehova o phomoditse direng tsa hao. Morena Jehova o tla o phomotsa direng tsa hao. Modimo o tla o phomotsa diqholotsong tsa bophelo ba letsatsi le letsatsi. O tla o fa phomolo hobane ke Modimo yeo e reng ha na le phomolo a fa motho phomolo yeo a tsebang ho fana ka yona, yeo a faneng ka yona ho tloha setatong. Ebe na ho na le se seng seo o ka lakatsang hore o tlo lebohe Modimo ka sona? Bona Morena Dafita na o etsa jwang? Mona temana bobedi e re Morena a re ho moprofeta Nathane, bona hle, nna ke ahile tlung ya dikedare, athe a reka ya Modimo e dutse tlasa masela. Moprofeta Nathane o re
ho morena eya o etse sohle tse pelong ya hao e tswe Jehova a le ho wena ka bona bosiu boo lentswe la Jehova la tlela Nathane la re tsamaya o bolelle mohlanka wa ka Dafita o re ho itse ke Jehova na ke wena o reng o ka nkgaela ntlo ke tle ke dule ho yona ka mantswe a mang. Yes, morero wa hao morena Dafita ke morero o motle. Morero wa hao morena Dafita ke morero o bontshang hore o ananela seo morena Jehova a o etseditseng sona. Empa ha se wena o ka nkgaelang ntlo. Jehova morero ona le hao le motle hakalokalo o re ha se wena o ka nkgaelang ntlo na ke wena Dafita o ka nkgaelang ntlo. Mmuhi ya ratehang morero ona o Dafita a batlang ho etsa ke morero o motle haholo ke morero o ha o le ngwana wa Modimo o ka o nahanang ke nyeo e reng ha Jehova a o hlohonolofaditse phomolo ke tlhonolofatso eo Jehova a neng a e file morena Dafita. Empa le ha o le jwalo morena Dafita ha lokela hore a kenye tshebetsong morero ona o motle o Jehova morero o motle o a o nahanneng malebana le Jehova e leng mmupi wa hae. Re hlokomela hore Jehova o re ha se wena a tlang kgaelang ntlo morena Dafita. Yes, o motle morero ona ke a o bona e re ke tle hae ke re ho wena mmuhi ya ratehang ha o qeta ho fumana phomolo ha o qeta ho fumana tlhonolofatso ya Jehova o ka rera ho etsetsa Jehova se seng se itseng se leng molemo e le se setle ya ba morena Jehova o re ho ha se wena o ka etsang taba eo ema hanyenyane e rale e lokisetse empa bophethatsi ba yona bo ka etswa ke mong a tlang ka morao ho wena. Ka mantswe a mang sena re se bona ha re fihla temaneng ya 12 le 13 mmuhi ya ratehang. Re bona temaneng ya 12 mona ho thwe matsatsi a hao ha phethehile mohla o rohileng o rohelang ho bontatao ke tla tiisa mora wa hao ya tla tswa maleng a hao ke tiise le mmuso wa hae ke yena ya tla hahela lebitso la ka ntlo mme ke tla tiisa trone ya mmuso wa hae ka ho sa feleng. Ke seo morena Jehova a se buang ka molomo wa moprofeta Nathane. Ke lakatsa hore ke re ho wena mmuhi ya ratehang Modimo o tla o fa phomolo, number 1. Number 2, ke eng seo batlang ho se etsetsa morena Jehova. Number 3, ha se dintho tsohle le ha di ka ba tsa bantle hakalokalo fela ha se dintho tsohle tseo morena Jehova a ka di dumellang hore di etsahale. Le haeba o ka lebala dintho tsohle tseo ke di buileng letsatsing la kajeno, hopola dintho tsena tse tharo tseo ke lakatsa hore ke bue ka tsona. Morena Jehova o fana ka phomolo. Number 2, ha qeta ho fa phomolo ke eng seo lakatsang hore a o hlonolofatse o mo etsetse sona. Number 3, ka nako nngwe ha se dintho tsohle tseo Jehova a ka di ananelang hore di ka etswa ke wena. A ka batla hore wena o di rale o di nahane o di etse o di lokisetse empa a tla di phethatsa ke Jehova ka boyena ka e mong a tlang ka morao ho wena. Re tla hopola hore mmuhi ya ratehang motho eo ho buang ka ena mona temaneng ya 13 e leng temana 13 chapter 7 re tla hopola hore ke mora wa hae morena Solomon. Mme ha re atolosa dikelello tsa rona re sheba pele mo tempele se hauwa re tla hlokomela hore hauwe ke morena Solomon. Ha re fihla bukeng ya dikroniki tsa bobedi kgaolong ya bobedi le kgaolong ya boraro. Kgaolong ya boraro ya dikroniki tsa bobedi ke mo phethahalo ya ho hahwa ha tempele e phethahalang hona teng. Mme re fumana hore morena Jehova o phethahatsa morero ona wa morena Dafita ka morena Solomon. Ka tshwanelo morena Solomon o na lokela hore a ananele moralo ona o entsweng ke morena Dafita le ha ebile Dafita a sitile hore a o
kenye tshebetsong ha kalokalo, mme re fumana hore Solomone ke yena a fihlang a sa o ntshetsa pele ka taelo ya Jehova le ka tlhonolofatso e tswang ho Morena Jehova. Ka hona ho seng hwa letsatsi la kajeno ke lakatsa hore ke re ho wena mmohi wa Sesotho Sermons and Programs, ho na le Morena Jehova lehodimong a fanang ka phomolo bakeng sa bana ba hae. Ho na le Jehova yeo e neng e le yena maobane, yeo e ntseng e le yena kajeno, yeo e tla ba yena ka ho sa feleng, a tla o fa phomolo. Dikolotso tseo kopanang le tsona letsatsi le tjhabang le dikelang se ba ntho e le nngwe hore Morena Jehova o tla o fa phomolo. Jwang kapa jwang, ha ona le moo re fapaneng le Morena Dafita hona teng. Dafita o tlile a feta, nna le wena re ke nako ya rona nakong ya jwale, le rona re tlatla re fete, mme ho tlatla le ba bang ka morao. Mme nakong eo re phelang, Morena Jehova yena o ntse a le teng ka ho sa feleng, o na le teng, o ntse a le teng, o tla ba teng ka ho sa feleng. Jehova o hlohonolofaditse, ho sa tsotelle hore na seo a o hlohonolofaditseng ka sona se senyane ha kae, fela etsa hore o hopole Jehova ka seo o nang le sona. Hopola hore dintho tse matsohong a hao, dintho tseo o ikarabellang ho tsona, dintho tseo o qhoku, mme ha o le qhoku, boqhokong boo, boikarabellong boo, bomanagereng beo Morena Jehova a o fileng bona, se ba hore dintho tseo ke wena a di hlokomelang. Mme ha Modimo a sa o file kabelo ho tsona, hopola monga tsona e leng Morena Jehova ka kotloloho. Mme ha o mo hopola jwalo, Jehova ka sebele sa hae o tla o hlohonolofatsa. Potso ke hore na keng yeo o lakatsang hore o hopole Jehova ka yona? Ha e le moo a sa o file phomolo, ha e le moo a sa o hlohonolofaditse, wena ka bonngweng ba hao, boinotshing ba hao, wa tseba hore na Morena Jehova o hlohonolofaditse kang. Hopola Jehova jwalo ka Morena Dafita, ha sa a re tshebane moo a neng a le gona teng ntlong ya hae ya boreneng, o ile a hopola Jehova, a batla ho hahela Jehova ntlo, e le hore a reka ele ya selekane e tshetseng matlapa a mabedi a ngotseng melao e 10, e ska ba ya dula ka ntle tlasa tente, empa e dule ka hare ho tempele e le ntlo ya Jehova. Mme hopola Morena Jehova wa hao ka seo a o hlohonolofaditseng ka sona. Ka hodimo ho tsohle, ha o file phomolo eo re e hlokang ke phomolo semoyeng, ke phomolo kelellong tsa rona, hoba dikelello tsa rona di a nahana, mme Jehova yena ka boyena ke yena a ka o fang phomolo. Ha o sa o file phomolo, hopola ho mo lebohahle, hopola ho mo etsetsa se seng seo e tla sala e le seemahale ha fela o so le siyo lefatsheng lena leo re leng ho lona. Hobaneng re atla re fete, ha re phele ka ho sa feleng. Ntho e nngwe fela e tla emisa ho shwa ha batho lefatsheng ke hore fela Morena Jesu Kriste a theowe a tla tlase lefatsheng. Haeba fela Morena Jesu Kriste a so theowe a tla tlase lefatsheng, ho tla re namolela mathateng a rona, ho tla re namolela dintweng tsa rona, re tla dula re ntse re tla re feta, mme etsa hore hle e tle re ha o ka feta ebe Morena Jesu Kriste a sotle, ho botse bahala hore na ho na le seemahale seo ke la se siela Morena Jehova. Number 3, se ba ntho e leng hore ha se dintho tsohle seo ka tsona Jehova a ka o dumellang hore o di etse, empa wena tswela pele ka morero o motle o lakatsa hore o tlo o etsetse Jehova. Le haeba Jehova a ke a o dumella hore o etse, le haeba Jehova a ke a o ananela, etsa hore wena o tswele pele ka ona, mme ha o tswela pele ka hona, Jehova o tla dula a na le wena, mme o tla o hlohonolofatsa dinthong ha se kaofela ha tsona a tla re ema ha se wena o ka nketsetsang ntho tseo kaofela, empa tseba hore ho na le tse ding tseo Morena Jehova a tla o dumella hore o tlo di etse. Ka hona ho seng hwa letsatsi la kajeno ke boipiletso baka, ke thapelo ya ka ho Modimo hore a re thuse, hore a re qobise hore re iphumane re le mameneng a dira tsa rona.
ha re se be ra etsa dintho tseo ka tsona di ka iphumanang di re beile tlokosing ya ba morena Jehova re mo beelletse ka thoko empa re dule re ipapisitse le yena ka dinako tsohle a tla tseba hore a re hlolele dintwa tsena tsa rona. Dintwa tsena di re tobile ha fela re ntse re le lefatsheng lena mme dintwa tsena ha di re tobile tjena morena Jehova yena ka boyena ke yena a tla re thusa hore re di hlole mme re se be ra mo lebala. Ke yena a re fang phomolo, ke yena a re fang bophelo ba letsatsi le letsatsi mme re mo gopole letsatsi le tjhabang le dikelang. Mme haeba ho etsahala hore tse ding tsa dintho tseo re lakatsa ho di etsetsa Jehova ebe morena Jehova o re ho ema hanyenyana ha se wena a tla etsa ke ya tlang ka morao ho wena e ka ba moetapele e ka ba mang kapa mang e ka ba morao wa hao se ba ntho e leng hore fela morena Jehova o tla dumella tse ding a ke di dumella hore di le di fihlelwe ko wena o di etse ka hona mmuhi wa Sesotho Sermons and Proclams ke thapelo ya ka ke kopeya ka ho Modimo hore hle ntweng eo e lwanang ya letsatsi le tjhabang le dikelang ntwa eo morena Jehova a ka o hlolele yona. Hopola hore ntwa ena ha se ya hao empa ke ya morena Jehova. Ha ho mang kapa mang a tla o hlola ha fela Jehova a o sikile ka letsoho la hae ha fela a le haufinyane le wena o tla o tshireletsa mme ha sa o tshireleditse a o file phomolo mo hopole. Hopola hore Jehova ke yena a fanang ka phomolo ya kelello, phomolo ya maikutlo, phomolo mmeleng, phomolo semoyeng, phomolo ka kakaretso e fumanwa ho Jehova. Mme morena Jesu o etsa boipiletso seng hona o re tlong ho nna lona bohle ba kgathetseng ba imetsweng le tla fumanela meya lona phomolo. Ka hona mmohi ke lakatsa hore morena Jesu Kriste a o etse hantle a o hlokomele letsatsing lena le ka mehla yohle ke thapelo ka Kriste o be jwalo. Amen. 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 Re leboha haholo hle ntate moruti ka thuto e matla eno hore ntwa ena hopola mmohi e motle ha se ya hao ke ya Jehova. Ke a rata haholo mantswe ano mme re se re leboha haholo ka nako e iphileng yona ntate moruti le thoro e matla ena eo o re fileng yona. Ha ile ka nako ena he ntate moruti e re ke tle ke o meme o tle o re kwalle ka thapelo. Ke a leboha mmuhi ke lakatsa hore hohle mo leng hona teng o tlo inamise hlooho ya hao o tlo etse hore o kwale mahlo a hao ha re tla etsa thapelo. Morena Modimo ya Mosaya lerato ya le lehodimong re a leboha hape ntate hoseng hwa letsatsi la kajeno letsatsi le halalelang letsatsi la Sabata letsatsi leo ka lona o reng ke letsatsi la phomolo letsatsi leo re lokelang ho hopole ka lona. Ka hona Modimo ya ratehang re a tseba hore ke wena mohlodi wa bophelo ba rona. Morena Dafita o ile a lwana dintwa tse ngata Modimo tseo ka lebaka la ho itshetleha ho wena a tseba hore yena e le ngwana wa motho ha hona letho leo a ka le etsang ha fela o le theko le yena. Mme ka hona ho sengwa letsatsi la kajeno re itshetleha ka mantswe ana ao re bonang hore o le morena Jehova o ile wa hlolela Dafita mohlanka hao dintwa tsena mme le rona ka mokgwa o tshwanang re a tseba hore o ka re hlolela tsona dintwa tsena ha fela re itshetlehile ho wena ka dinako tsohle. Hoseng hona re tlohella tsohle diatleng tsa hao hore morena re hlolele hle re a tseba hore ha re ikokobetsa re ipeha tlasa bonamelo ba maoto a hao o tla re hlolela. Mme re tlohella tsohle diatleng tsa hao ke beha mmuhi wa Sesotho Sermons and Proclams diatleng tsa hao hore o be le yena o mo hlokomele hole mo a leng hona teng ha o ntate re mo laeletsa diatleng tsa hao mo etse hantle mo etse ka ho loka mme tsohle re di tlohella diatleng tsa hao. Re a tseba hore ntate dira tsa rona dingata di re potipotile empa re ikgothatsa ka Psalm ya 34 mana bosupa e reng lenyolo la Jehova le la rapela ba mo tshabang mme le a ba boloka. Mme re a tseba hore ke wena o re bolokileng mme o tla re fa phomolo ka nako e tshwanelang. Re fe phomolo Modimo hobane re a tseba hore re na le diqholoso tse ngata tse re tlelang. Re etse hantle re etse ka ho loka e mong le mong wa rona ka Kriste morena o be jwalo. Amen.
Amen, amen. Ha ntate moruti a se a re kwalletse ka thapelo jwalo, mohi e motle e re ke qale ka hore ke lebohe wena mohi le motshehetsi le molatedi wa lenaneo lena la Sesotho Sermons and Programs, ya dulang a re tsheheditse ka dinako tsohle, a dula a ena le rona, re dula re ntse re ka mora ka mona ba ntseng ba nthusa basebetsi mmoho ba ka ke ntate Sehiso Mokuditi, ke ntate Moribe Lethapa le kgaitsedi ya rona ausi Mamojela Selebalo. Ke a le leboha bana beso ha le ntse le re thusa ka morao ka mono. Ntate moruti atjhe ka nnete re lebohile haholo ka nnete ka mosebetsi o entseng le theko e matle re fileng yona. Ha motho a entse mosebetsi o motle jwalo ka ona, o ipaketse mathata hoba jwale e se le hore re tla dula re ntse re llela ho wena jwalo empa Morena Modimo a o hlonolofatse hle, a hlonolofatse le bosebeletsi ba hao le lelapa la hao ka hohle hohle. Ke lebohile haholo ntate. Tanki ya reng ho lona madume sabata se monate tsatsing lena, mohi e motle ke wa hao wa ka mehla, ke thapelwa le tete, ke le tete la mohale, ke mohale wa mokgatjhane, ke mokgatjhane wa pete, ya reng ho fihlela re teana hape tsatsi le tshwanang bekeng e tlang. Morena Modimo a dula ntse a o hlonolofaditse.